batuk. Jadi batuk. Jadi batuk. Si Babi sih dia lagi ngapain sih? Udah capek be, dia mau beneran sih batuk. Udah ini beneran. Harga sejumlah bahan pokok naik di sejumlah daerah, termasuk di Sumatera Utara, Kalimantan Tengah. Udah ya. Udah ya. Udah. Pada semua jenis beras, mulai dari R6, C4 hingga Ramos. Harga daging sapi sudah naik untuk konsumen Rp110.000. Videonya tuh. Jadi keluar beneran. Bagus. Rasain lo. Tuh lihat tuh. Abang keringetan tau ini kesian banget ya Allah. Kalau tadi dari awal bagus tuh. Dari gede dulu nggak bisa. Akhirnya kamu prop. Bagus. Gak ada dosa.